Hello, you to all. Thank you to my channel. สวัสดีสวัสดีพี่น้องครับขอบคุณมาช่วยกำลังใจครับสวัสดีบองโอนกูขโมยต่อคนนี้ขอบคุณได้บานพร้อมโตรนั่งตามดามชนัยแล้วจังแล้วยังเรียบบานมาจากเฮียงไอ้คือฮาปีโซนนะฮาปีโซนโซนจังดับดับปีกรอบนะดับปีกรอบมาค้างจังยังเรียบมาไฟบุญกรอบเต้แล้วยังบนต่อเรียบดับบนแสบใบนะดับบนแสบใบจังยังเรียบอัดดักตนอบเต้นะอัดดักปลายตนอบเต้จังโดยซาได้ยังอัดปลายตนอบคือได้กำดาวขานี้วิอัดจบเมียจะมวยได้กำดาวขานี้นะจังได้กำดาวขานี้คือยังโยเพลิงดอกได้กำดาวขานี้คือยังโยเพลิงบุกจังได้กำดาวปีนี้วิอัดจบเมียเต้นะอัดจบเมียเต้แต่บัสนจะได้กำดาวแต่มวยยังเต่าแต่ปลายตนอบนะจังได้กำดาวคือจบนังเชิงเซ่หรือบอสตรองสเตอร์นะจังได้กำดาวกันนะจบเชิงเซ่หรือบอสตรองสเตอร์ฮาปีโซนได้กำดาวกันนะคือจบเชิงเซ่หรือบอสตรองสเตอร์ดาวผมบนแสบใบนะจังได้กำดาวตั้งปีเตียงนี่คือมันจบเงียเตะจังยืออายดะดอยอัตรนอบานนะยืมันอายยืมดะดอยอัตรนอบานแต่บัสนายืมดะเมียนตนอบก็ละอ่อได้นะเมียนตนอบก็ละอ่อได้จังยืนซาหายหายจังยืนมันจะบะติกนงกาเรียบจอมกรอบนะสำหรับอัมพลีถมก่อนจะยืนซาจึงเบจอบจึงเบจึงเซจอบจึงเซมาจึงเอจอบจึงเอมาจังยืนบานตรองสเตอร์แตงอ้อนั่นคือดับปีกรอบเมียนจึงแต่ใบเดนะเมียนจึงใบคือจึงเอจึงเซนะจึงเบนะไอ้ขณะโดยเนี่ยได้ยังซาหม้อต่างอ้อหม้อจังดับปีกรอบแล้วก็เมียนเชิงใบได้นะเมียนเชิงเชิงเซให้เชิงบีเมียนแต่ปนังเต้นะไอ้ขณะเชิงเซกันนะคือเพลิงดอไอ้เชิงเซกันนะคือเพลิงโบกนะจังคือเชิงบีบอกว่าคือสัญญาณเพลิงโบกนะไอ้เชิงบีกันนะคือเชียสัญญาณเพลิงดอไอ้เชิงเอกันนะรุนเชงไอ้เชิงเอกันนะรุนเชงนะจังอ่ะปีนี้คือแสกเขียวเขียวนี่นะลูบลูนี่บันไดถักแสปีนี้จวบเนี่ยนะเนี่ยอ่ะแสปีเขียวเนี่ยเชิงเอหนังเชิงเอนี่บันไดถักวิ่งจีบแสแต่มวยนะแสวิ่งบกโจลเนี่ยแต่มาดองจังยังเมียนปนังไอ้ยังนังจับปนังมาเรียบจอมเปรย์นำไปสะมือเอาอัมพลีนี่จังอัมพลีตัวใบยังเรียบมาคางใส่สับครับก็คือยังเรียบแบบหนึ่งได้นะเรียบแบบหนึ่งโดยที่นี่นะมันแมนด่ามารอยครับเรียบเข้าปีนังเต้หรือยังด่ามาคางใส่สับหรือก็มาคางหกสับก็ด้อยก็ยังด่าแบบนี้นะด่าแบบนี้จังวียังดักครับฉันคืออาศัยแต่ดมเพลิงยังถมนะดมเพลิงยังถมไอ้
ca rôm đom phlương nít dương rôm trâm tại bà dương pra dự thọ mà đá dương rôm tại sai sập nè sai sập vol chênh á sai sập vol bột sai sập vol đỏ nè chẳng cứ phần nắng viên mòm cực quần nè dùm rạp tròn hà phí sôn nè chẳng phải đấy cái ai rôm tràn chẳng năng phần tái việc thoi nâng nghe nè ruột nạ dìa dòng khăn chẳng kế phlương là móm của bạn đấy, nè, phượng, bà dừng dây tóc phượng, tại xàm sờ bò bộ xàm sờ bò đó, ôi, tại đồng phượng dương thông nè, đồng phượng dương xàm xài sập bè máu, chấn việc khăn đôi khi nè, việc khăn đôi khi hết việc mình nghe mình sau miền Hà Nội thấy chụp bộ trang sờ đi nè, bà xin là dương prà phượng chán, cứ việc miền Hà Nội thấy chụp lập trang sờ hai bề khá. Dương khôi transfer khôi âm lý ai chè đọc bạc chẳng ai cái đạo bùi xíp rư có cái đạo rô lia ná chẳng âm lý thông thông phía chán kì mình pra rô lia tê ná kì phía chán kì pra bùi xíp ná ná kì pra bùi xíp đọc pram pê rư có xam xam pê pê về miền bánh ha mà ấy cháu về bạc nì ấy cháu về thừa ơi tục xế đạch bùi xíp vì ai chè đọc âm lý ná hay bê ông bà lo chè ấy có việc tục đạch bùi xịp đấy vì mình chè đò làm phì chắc ông phì dưỡng có miền tầm lại thái hay bác có cái miền tầm lại thái được nè chắc cái trâu cà prà đập cà pía ná đập cà pía vì hay khá cái prà chìa đi tròn tờ ná đi tròn tờ bê là vì miền bánh hát về lột ná bà nó về lột mà hay đi tròn tờ cái đạ vặt thông ná đạ vặt thông chẳng đập bê cà na việc cúc bia năng lột bia năng lột chanh màu nó phải lột đạch phường đạch sinh nhà đó nè chẳng dân miên vật chuyện bằng thèm bằng nắng chẳng là nên chẳng hà lấy việc đập bì vỡ chẳng dân đã riêng bì cô lật tơ một crop nó đập bà chẳng hà lấy chẳng bà dân thì dân đã vì ở miền phường đập bì vỡ cho là dân riêng bì cô lật tơ đập bì vỡ đập bà chẳng hà lấy regulator bà sân là dương pra viê cho mùi nâng phương khu phương hà học sập vô dương mình ai cho pra rê stong chương bê bảo viê ôm tích tê ná chẳng dương ai pra là hốt đào giờ pi bay cơ lô rư có đọc cơ lô ná bây giờ chương bê bảo viê cả nà dương pra ôm tích cứ viê nâng khôi transfer regulator tại mà lòng ná chẳng dừng trở chăm mà cái này nữa cả na bớt xin dừng trở chung vui đồng phương thống đồng bây thà chô học sập vô tại vì chênh đập phi vô nữa chẳng trong sơ dương rê rê stong dương mình ai trở ôm tê tê nữa chừng trâu ta trở ôm chẳng nữa trở ôm chẳng rê stong chừng bê bảo viết nữa chẳng dừng trâu đã dồn một cọp máu chẳng dừng cho phương bình ít các bạn đây nữa do bên đi cơ bản còn ta dùng bạch do bên đi tới dùng do pi khả năng cầm một bình do chân chi AC một bình nữa chẳng hạn lấy dùng trâu đặt do xin đặt pi vol nữa còn ta dùng mình liên do đặt chẳng dùng đặt restang bình restang mình bây chạy lương lại nhí ôi miền vol tích nữa để trâu năng chẳng hà là bỏ dưỡng chẳng chẳng đã restong phô la vì anh em chẳng chẳng đã chẳng mở nữa đã restong tất nhưng mình bạn đã dột của nó chờ tông xong thế chẳng restong cứ dương pra xâm rạp của nó vô lúc các bạn đấy nữa đó dương pra yết ỉa tế hay là ỉa pê nữa chẳng chừng pra pi nâng tới chẳng hạn chừng đã bay cho bay cái lô nữa bay cho bay cái lô phương đó hay là má nữa bay cho bay cái lô cứ má hay là pi cái lô cứ vò bột nữa phương bột chẳng chừng đã phần nâng máu cái này ai chờ miền phương buồn đọc vò đấy rập ra cái bụi đang hà lên tới hai dân đã còn đồng chờ lượng bụi mỏ
còn đòn bầm bạch parasit rồi còn chùm nuôi nữa. Còn đòn chân mùi móc anh ấy vì dân đã tới vì quần bạch parasit đấy thì sinh nhà làm khán về dân bạc như hai đó về luận đó luận parasit là ách lòng cho đó là âm phí dưỡng vừa ơi lưu dùm lên chân hai đó cho được nông bạc chẳng dân tao đã con đòn đó đòn đó con đòn chế hỏi dân còn đông với cứ đạn sập lập chân anh nữa sập lập bom bắn parasit tập máu dương xa lượng bộ lượng độ chiều mùi máu sẽ chập trường về mòm á và lộc cá đó cũng có những tiền làm tiền cho xài về bạc nè anh ấy dương cho lượng ac từ tài mà đòn đó chứ dương ọt vô chỉ mùi đang trường còn đông thế của con đón vì xạ khăn phết nè bỏ được thông thống chẳng dừng vô AC máu hay dừng dừng chọn và thoi với dừng đã rì tăng ấy tớ nè đã rì tăng ấy tớ rì tăng hay vô để chẳng tớ chẳng vì và thoi xe nhà bà nè chẳng ở hơi dừng đã lượng đỏ đi mùi máu hay dừng chọc lượng bột bỏ chẳng hai mùi máu vì chế rụi chế ca xa lại dài nữa chẳng chương miên phần năng tế nè anh em cứ hào rít cô lật tơ nè phần năng chương ăn pra dô tế chương pra rì stăng phô lá chương bê bảo vía chẳng chương ai cầm nọt trọng bàn phương của mán chương ai xa rì rì stăng phí nì nè rì stăng phương đó nè lượng bộ nè chương xa rì mơ tớ nè thòi mơ tớ vì vì chọc của mán hay tụm là mưa tao vì chọc của mán anh đang cả na dương riến cứ dương thưa xạ mưa chẳng đó đặc biệt dương thưa tao bằng ngày khó dương đằng đằng ngoài này dương rau ấy rau dột xin nơm bán dương đã restang đó restang phượng đỏ của mán ôm restang phượng bột của mán ôm chẳng dương bàn phượng của mán anh đang đặt tam tụm rau cà bò dương ការៀបចំទឡើងអំពីមិនជាការពិបាកអីទេណាយើងស្គាល់និយាយហើយពីការយើងទឡើងគឺយើងទឡើងយករបស់គេមកទឡើងក៏វាមិនមែនជាការពិបាកអីទេវាមិនពិបាកដូចយើងរៀនអញ្ចឹងសំខាន់ជាងគេឲ្យតែយើងចេះនៅគ្រឿងអេឡិចត្រូនិកច្បាស់លាស់ចឹងនឹងចេះអំពីរបៀបនៃការជួសជុលអំភ្លីចឹងយើងចេះរបៀបនៃការតម្លើងចឹងទោះបីជាអំភ្លីនោះគេយកមកក្នុងប្រភេទណាសភាពណាក៏ដោយក៏យើងនៅតែដោះស្រាយរួចដោយសារតែយើងស្គាល់វាច្បាស់លាស់ចឹងគេយកមកដុំភ្លើងផ្សេងណាសបកផ្សេងព្រៃផ្សេងយកមកឲ្យយើងធ្វើឲ្យខ្សែរញ៉េរញ៉ៃគឺអ្វីក៏ដោយគឺយើងដោះស្រាយបានទាំងអស់អញ្ចឹងការរៀបចំធ្វើរបស់យើងគឺយើងធ្វើម្ដងមួយម្ដងមួយណាហើយដំបូងយើងធ្វើដុំភ្លើងអីចឹងទៅមើលឆែកមើលដុំភ្លើងវាខូចឬក៏មិនខូចឆ្លងឬក៏មិនឆ្លងណាអញ្ចឹងវិធីវាស់ដុំភ្លើងគឺយើងបានស្គាល់បានបង្ហាញហើយឆ្លងមកឆ្លងយើងកាច់គុណ10គីឡូទៅខ្សែចូលវាស់ជាមួយនឹងដែកណាវាស់នឹងដុំនឹងទៅហើយយើងដាក់កាច់10គីឡូអូម
clip nè, clip đập lỗ, dùng vòi đom nắng, đậy đom nắng hay nắng lường trồ nè, hay đậy đom nắng nắng lường chèn, thì mỗi đậy đom lường trồ hay thì pí đậy đom lường chèn, ấy thì bấy cứ lường chèn nắng lường trồ nè. Lương chanh nhập lương châu cho nó bay cho nó đi qua đồng lương cư dân miền bay cho nó như này trâu quá chẳng vì mình sẽ bại chơi dựng chạm để bay cho nó chẳng tớ dương ai qua đồng lương thắng xlong rồi gặp mình xlong nữa chẳng bê khá vì ớt cho tê tại dân côn đọc lô với bê làng nữa vì bàn này thật vì xlong nghệ bàn á vì ai bớt vô nghệ bàn chẳng tại dương mình ai vô một bà bàn chẳng đã chẳng hay được cái ao dân côn đồng đập lô nó chẳng dương đã trâu đã tập nọp để mua chẳng máu nè hay dương đã pre về máu hay chương viết miền miền là phong một việc sạch sạch nè cái này chương bố cái này chương bế bỏ tròn tờ hà pi sốn bế bố nè hay anh ấy cứ má thì mít trí hay anh ấy cứ chèn sp anh ấy châu rồi nè châu thì chừng từng pi nè châu mà cái này ní hay cái này ní chừng b là bắt tròn từ đập phần buồn sẽ bay ní hay anh ấy vcc ní cứ chụp lượng đỏ nè chừng chừng c là bắt tròn từ đập phần buồn sẽ bay ní châu ban đây thà vol đỏ ní cứ vol đỏ nè vol phục chẳng bảo vol phục để chụp nè chừng c này anh hay buộc nè về cc này có chương c là bao tròn từ happy zone đấy đó chẳng cái chọc này chứ nè hay chương ơ từng pi này cứ về chồn mò ơ pi này nè cái đã ơ pi bạn đây thay chương ơ từng pi nó về chồn nè nè miền aj hay là b đỏ b này bạn đây thay chương b là bao tròn từ phê pnp này anh cứ đập buồn sẽ bấy hay bột b này bạn đây thay chương b là bao tròn từ happy zone này anh chẳng miền ấy trên á miền là ma hay năng chạy tàu sp hay năng miền phần năng hay khả này cứ khả này cứ nhà châu thì nữa châu là ní thì đã bầu bột in ní nữa ní đỏ in ní bàn này thà ní ma symmetry ní phải chụp cho môi năng ma ní nữa nghĩa ma này chụp nghĩa thế nữa thì ma vì á hay ní châu máu còn cắt còn đòn môi này màu chẳng miền là phần năng nữa chia sẻ mà bảo vía hay cô mầm non dương phơi ẩm phơi nấy cứ tìm muối co dương phơi tóc cầm rạp còn đặc biệt dương phơi bạch trạch gì pre riệp chòm say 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 dương miền ẩm phơi cầm rạp xả nữa hay co rạp ẩm phơi vị thi này cả tầm la ẩm phơi đây bộ ẩm phơi thấm cái pra volume tầm muối thế nữa cái đại pra tràn thế bộ ẩm phơi thấm cái pra volume muối hay cái pra càng cào đôi chạy eco rồi gọi graphic rồi có mixer ấy nè, mixer ấy xem xem máu, cầm lập thôi cà sợi, bạc sợi sợi lên ấy nó lừa mixer nó tê nè, vì hàm phi thống dương riệp, bẹp trắng phần là dương riệp tràn cọp tớ nè, riệp mặt hàng mặt hay cọp ấy tớ sai sập cọp, rồi có mặt hàng sai sập cọp, riệp bẹp sập cọp ấy chúng ta có bàn đấy đồng lượng dương thông đồng lượng pi ấy chúng ta hay còn đoạn đặt bùn đọc crop hay crop ấy chẳng tư hả dương riêng chỉ mono của ban chỉ stereo của ban bởi sân là dương riêng chỉ stereo dương riêng mà phải bùn crop mà chỉ hiền chứ nè hay dương đặt tiền chứ pi máu nè tiền này đặt pi máu với stereo cứ miền này thập pi nè mình mui thế mono cái hào mui nè mà này thập mui stereo cứ pi nè cái này dùng này bảo vía chẳng dương miền phần năng thế hay dương năng riệp chòm ở ngữ anh nâng dương cho nó bà cô chứ dương ai xa bà cô mó rung cho mùi năng đấy nó có mọi ba cho mùi năng tiền này nữa nè bà hồng nó dương đạt tầm nọp mó hay dương rung đẹp mó hay cái này đôi như đấy nè dương đạt tầm nọp mó hay rung đẹp mó hay xa chòm năng ní trường trường bảo vệ ní đấy ta chọn cái máu ta chọn mà chưa chơi chơi làm bay ở cái rừng á làm bay ở cái rừng
dương trâu tập ra cả đa từng nọp bây giờ nó trộp anh ấy dương đã bị lừa anh ấy dương đầm bây giờ nghề sưu không ca điệp chồng hay bởi dương đã không sử bỏ phí cái thứ bạp nâng đấy hay cái đã nhọt tập không sử bỏ tầm mà đông được hay cái đã chập chào chập ấy chắc dương một dương đăng thà đây chồng đau qua dương đó đây chồng đau dương mà chỉ hiền đi nhà đây chồng đau nhé nè à đây chúng ta khai nát cứ phượng đỏ nè phượng đỏ rồi đây chúng ta khai nát cứ chỉ phượng bột nè chỉ phượng bột chẳng dương trâu chám đây chúng ta từng pin ấy cứ mình ai bạc nè thế nè chẳng bớt xanh là dương thứ đây chúng ta từ mùi rùm khnhi nó dương đã thành nọp nè quả này dương đã thành nọp chẳng dương trâu thưa đây chúng ta khóc khnhi nè tên khnhi chẳng dương đã chém máu cả bàn này nè chúng đã chưa nghe mà phải nói chuyện pra xe miền sầu mà ní cô chụp bằng tiếng bảo vệ trên máu chẳng những đã mong ngọc đi trong ấy về ở miền tây hải gì nữa ở miền này gì hay là chuyện to lượng chồ đằng đó to ní chẳng từ bốn chuyện to lượng đỏ nè lượng đỏ chồ ai bắt tập máu thì tập được bột chồ chân chân xe cứ chụp lưng đỏ hay nè chân xe là bao hờ tronster đập của buồn xe bay nè cứ chụp lưng đỏ nè chân chân xe là bao happy son cứ chụp lưng bột nè tập về dừng to chồ cứ dừng to lưng bột chồ lại chẳng dừng đặt chọc mà chỉ mua phượng đỏ này mà phượng bột này mà ta chọc này mà chẳng giờ mình chỉ ca phải bại chứ nữa ta do đó phải vui thế gì đâu chẳng dừng bàn phượng bột muối phượng đỏ mùi tập máu dừng xa đỏ bề ni mỡ bàn này là trường bế bọt tròn sơ phượng đỏ nè từ đập bùn xe bay này anh chẳng dừng xa về mỡ xe về tập man thế nè sự khăn chính kế bà sân là dương chúc chôl phế dương chúc chôl về hai ca riêng chóm cư mình của bà thì hai bà sân là dương tinh kế thamay dương mà đã mất có ca riêng chóm rất là sùl nè à so với cái ọt là lúc thì chứ bác hay là bỏ được thamay hai bà sân là dương chúc chôl có dương chúc chôl tam được biệt nè này ca chúc chôl phế ẩm lì đây chẳng dương bàn cái này pi chướng hai dương xa cái này chướng b cái này mùi tiền máu chướng dương xa bột b này máu bạn này thả chướng b rồi bỏ còn cơ hạt sâu nữa bột b này chướng dương ban chướng b cái này pi lượng bột hay là chướng b cái này lượng đó hay là chuyện bề để bàn cái này phí cái nó phí nữa chẳng nào ruộm nữa nào ruộm mùi tiết ở hết này khang ca riêng chồng nào khang này nhỉ nào tại khang symmetry hay là xa chênh tại SP nó dùng xa chuyện khang đây là ơ này mà nè nhà cái ơ pi này chỗ nghe mà chẳng dừng đã và phê happy zone chưa có chỗ nâng đọc một buôn xe bấy cho chỗ nâng chẳng dừng nào chừng ơ mùi tiết
chẳng những bàn là trường trường ơ nữa phí châu thì hay nè trường ơ này muối hay là trường ơ cái này muối máu châu ruộng nè cái này chẳng những ở hay nữa chừng ở hay nào thì chừng xe này cái xe chạy SP nè cái này SPK này hay là cái này là maximetry chừng to bị đồng lượng máu hay là chừng to chạy đầu SP chẳng xâm lấy với châu ta mà ơ pi này nè bê lê thơ cá trong tờ thơ cá bà rít thì nhà xâm lấy với châu tam ở pi ní hay về trong cát xe này máu chanh máu SP ní tàu ổ bà lò tàu bà nâng nè chẳng về tờ thơ cá bà nâng hay xe nhà châu ở trong tờ thơ cá cứ nè nè cứ bê bộ bê đỏ ní hay nâng bê bộ nè nè chẳng sinh nhà châu bị cào mỏ nhà sùng lấy nha nè châu mỏ thì châu mỏ bột bề này hay nâng đỏ bề này chẳng transfer tăng phí về chập đan thời ca bằng rít nè bằng rít sinh nhà đó ở khăng hết phải chun chanh mỏ tam trường ơi này nè tam trường ơi này chẳng lon cát xe này mỏ bán về chanh tam trường sp này chanh tàu bạc tàu ốp lò tàu nè chương đầm nà ca bẹp nưng chăng đầm nà ca bẹp nưng bán vi miên ai khla na kư vi miên bốc bol bốc na hay nưng ni bol đọ ni na bol bốc bol đọ na chăng miên chương tieng ơh ni na tơp vi đầm nà ca tơp vi hâu tha ampli na chăng ampli kư bẹp nưng ai ơ ọt chương na muay trong chnom chương tieng ơh ni tê kư kê mần hâu tha ampli tê na chẳng dương miền bản năng thế chẳng niệm ngọc nghĩa riêng phớ riêng nè do dồn nè riêng dồn còn mà dương còn riêng chân nam nè cả na dương riêng tại chân nam chẳng là về dương click cứ dương phớ cả hai bờ sân dương riêng do dồn nè riêng ở dồn tụ bay chia click chẳng mấy cái dương khơi trường nắng dương dồn thả nên cái thơ bài này nè thì làm na cả nơi trường ấy lịch trường nắng dương đăng thả cái thơ bài nào chẳng dương miền bản năng không ní chẳng dương riệp chòm đạp lường chỗ chẳng âm phi thông dương ai prà coi bàn thế nè chẳng âm phi mà hay buồn cọp bài ní khi dương prà bàn nè prà coi đòi dương thôi ô tô à coi khi dương thôi đập pi vol chỗ ai tránh dương tránh sai sập được cả hà sập vol lấy tới bàn tay đông trong phòng mơ là bọc ô tô à côi nó thông mình tịch nữa tôi phê chặt bàn thế còn là thông đấy từ bàn về miền cầm lắng miền vặt thống ai ô nào làm gì thì bàn chẳng ô tô nhưng ai đã thì phòng bay cọp làng tới nữa từ mặt kháng buồn cọp ra phẹt mặt kháng buồn cọp ấy tới chẳng về nâng ô âm phí thông bàn nữa ô âm phí của phần này bàn chẳng dương to và đồng lương sao mấy là dương tầm lớn rồi nè là dương phường sao mấy chẳng nè chẳng dương to cái này như mót cái này cứ bốt hai cái này cứ đó hai cái đá nó cứ symmetry nữa chẳng không tiếng mấy dương ban bằng hai nhá là na symmetry là na bốt là na đó chẳng dương con là to nắng chồi tàu bốt tới chồi tới trường C rồi bọc hạt đi zone tới hay à đọ cái này dương to chồi tới trường C rồi bọc đập buồn xe bay tới hay à nấy dương to chụp cho môi nâng symmetry nâng máu chẳng vía ở hay nè vía miền tây phần năng thế vía miền miền ấy tràn thế chẳng dương to phơi bốt chồi nằm từng đọ nó chẳng là hàng hiệu nấy từ từng đọ trường C nè trường C nấy nó nấy từ đường xe này, to đường chỗ chẳng, phụ ông pli thông thông những cái prak xe thông thông nè, xe lương à xe lương sẽ bỏ dương tham la đó, còn phải dương prà thông thông đó, chẳng côn bay ấy môi à pi côn bay ấy rồi môi côn pi ấy này nè, đó. Còn là dương ăn miên là xe thống dương đạn tu chết còn còn là thôi rồi mơ tại phần năng thế còn là phần là dương riệp do
ยอประกาศถมดมคือยิงประกาศถมถมแต่เพลิงจังยิงต่อบานเพลิงโบกมุ้ยให้นำเพลิงดอกมุ้ยจังดอกละหมดดอกไหนหมอปูหรือยิงตุกกันมือเพลิงนะเป็นยิงบักเพลิงโจลหมอยิงเพลิงนะมันแมนดักสำหรับเธอไอ้ที่อันนี้คือดักสำหรับมือเพลิงเต้นนะ ได้เธอตีแต่ดั่งปูแล้วมันลื้อเหมือนเต้นะตั้งแต่จะโยนแบบนั้นเลยดั่งดาวแต่มือเพลิงตานะตอบมอยังต่อซีเมตรีมวยหมอซีเมตรีนี่คือจะมาละ มารวมมาในมาอาเซนะยังกลับยัยหายเรียนโบกห้องดอกห้องได้จะกระกระบาลมอนมันจองกันเอาเถอะจังยังบานมามาหนึ่งยังดักจบเมียนมอนได้ไหม มาซีมิตรียังโยต์ได้นาวิ่งนะน้องตรองเตอร์กรอบต่างอ่อนนี่เดี๋ยวเราการมาหนังเต๋อจังยังตัดดาโนยเตียงได้เตียงเปรย์รุ่นนะจังวิจอบโนยเปรย์นี่เรายังดักอะไรเปรย์ดีมั้งแต่มาซีมิตรีนะ มาตรงนี้ยังออกให้นะออกให้ยังมาหน้ามาซีเมตรีมุ่ยเทียดให้เราใส่เจนจะเอสพีนะได้กันดาวนี่ทอมเลยนะยังพูดเวียจะปีได้กันดาวนี่ บางยังเทอร์อัมพลีทอมยังมันจำใบปูเต้นะยังดักเตียงทอมทอมนองตามมาดองบางส่วนยังปูเวียอัดกาเต้เดียวกว่าได้จำดาวไปตู้จังกันยังเทอร์อ่อนมือนี่คือยังปูเวียนะลำใบกับมอไปทอมเป้จุบะมือจังยังปูเวียโต้ให้บางส่วนยังเทอร์โยเจ็บสัตว์กามองยังอัดเมนปูเต้นะเมนปูได้จำดาวเต้ จังอักไซนี่คือไซซีเมตรีนั่งนะไซซีเมตรีจังยังดักเพลิงวัวมือมันติดนะจังบอกเรื่องเพลิงจังไปเราจังดักมอสกัดยังกัดอาเซนะนะกัดอาเซมือดอกมายังวัวมือไลน์เชนต่อเอสเปซแต่เวียนวอลเดอร์นะยังผมเอาดักอุปโลยังวัวมือสั่นนะวัวมืออะไรเชนเอสเปซนี้ จังบันไดทำไปอัดเมียนบอลเต้นนะเมียกำลังจะเอสเปนี้นะจังยืนวัวเรียมมือเต้นจังไปอัดเมียนเต้นนะอัดเมียนบอลเต้จังยืนอัดเอสเปบานนะยืนอัดเอสเปบานไหนอุปโลยืนวัวมือกับปัดอุปโลกันนะแต่เวียนน้องไปลึกครุกครุกใหญ่ยังกัดคนมาโอมอ นะไปลึกครุกครุกใหญ่นะบาสันจะเวียนล้างให้บาสันดึกครุกครุกก็ไปโค้ดได้นะให้บาสันจะยังคนมาโอ้ไหมนะอยากดื้อปั้นแต่ตอนนี้จะนักการล้างอันนั้นก็โค้ดได้นะโค้ดจังจะดะบ่อุปโลงมวยหมอจังจะต่อแบบนี้อันนี้คือไซส์เอสเปนะ เอสพีให้นังกราวน์มวยนะจังยืนดักเรื่องกลุ่มมือจังลือให้นะ
hay dương nó đã bị lim. Chẳng bị lim khăn đâm đại dương ấy mà đó đã bị trù trường lần lừa chứ chẳng à trường cả đá nữa trường cả đá là cứ sẽ nhà chèn đó chèn trù tập trong làm lý hay trường khăn ấy cứ chia sẽ nhà trù đó sẽ nhà in đó cả đá là bị đau ấy cứ sẽ nhà áo trường khăn ấy cứ sẽ nhà in chẳng trường khăn sẽ đâm cứ mà chẳng dùng sa chọc cho mùi năng mà symmetry này mà chẳng chương cái đá trôi nữa cái lạnh in đi ta chương cái đá phi nữa chẳng lim này cứ stereo nữa còn ta dương thôi chỉ mono đó bà này chẳng chương xa về mà chúng lim của phi thông thống dương đạt tới mùi thì nữa thì đạt tới mùi thì còn bây giờ đi nó phân man cái đó giờ khi đạt lim mùi đấy mà sân cái riệp stereo khi đạt phi nữa khi đạt lim phi thì đồng tham mặt hàng phi mùi mà phải buồn cọp chứ cứ phi mùi cái đạt lim mùi nữa hay cái riệp mà phải buồn cọp tiết phi môi tiết cái đạo lim môi tiết chẳng bà stereo cái đạo phí hay bà mono cái đạo từ môi thì chẳng chừng to làm như là nhà trồ nữa hay là mà mặt mà chừng đạo lim máu chẳng hạn đã con bằng muối nữa đã con bằng muối bay khăn khăn là sinh hạt tương đỏ khăn là dùng mùi viêm lang mùi chó hạt tương đỏ nó với chồi mò chẳng đừng bay cái mọi nhân bánh hà tàu này thảm phế chẳng những đã con bằng chẳng tới đừng bay cái đạch tương bốc với cái tương đỏ nó về việc mùi viêm chẳng nông video có dương dương dây ampi pre ampli nè pre ampli pre volume nè volume control anh ấy thao volume control là mùi này nè bạn là dương riêng ampi pre về mùi tiết cứ pre bắt hay là pre sắp nè pre sruy nè chẳng dương nông video có dương dương dây ampi ca riêng chóng pre mixer nè mixer chẳng những đã đi ở vì miền sơn lên nguồn một tịch tới chẳng âm phí cứ âm phí thống cứ kịp phơi mà ở lưu khăn đây nè cả nào bây giờ pra vì toàn là pra trong lưu khăn toàn là pra cho mùi eco graphic rồi có mixer nè bạn bị lưu khăn bạn bị bọc tại bây giờ là dương ọt pra mùi ai sao dương chạy tới tù sạp chô chạy tới đi chô thôi mà đã ăn lư thế nè, ăn lư thế, lư tích, lư đá ban lư ta là một tích tích thế, nè. Toàn là